ХӀокху Нохчийчохь именно бусалба йижарий чӀогӀа юьхьарбаьхна. СубхьаналлахӀ, хьийзабеш бу бусалба йижарий, тӀера духарш этӀадеш хьа а догӀуш, хьийзабеш бу, нехан юккъехь дӀа а буьгуш. Эр долуш я хӀуъа олу тхоьга. Эта аудиозапись стала одной из самых популярных в республике. Девушка плачущим голосом просит мусульман читать дуа за сестёр по вере, которые подверглись суровому преследованию со стороны властей. Автору этого душераздирающего обращения удалось установить. Это Хеда Гизиханова из Урус-Мартана, родственница членов банд подполья, совершивших множество убийств, грабежей и других преступлений. Для того, чтобы избежать каких-либо кривотолков в этой ситуации, глава республики поручил также привести вместе с Хедой и мужчин её семьи. Рамзан Кадыров спрашивает у них, есть ли хотя бы один факт, доказывающий, что в Чечне притесняются девушки в хиджабе. Нохчийчохь бусалба дин ца леладойтуш мила ву? ТӀаккха бусалба дин, тӀаккха мостагӀа мила ву Нохчийчохь? ТӀаккха бусалба дин догӀун, тӀаккха дуьхьал дош олуш стаг мила ву Нохчийчохь? Ле, тӀе догӀун духар а доьхна догӀун, тхан зударий бац догӀун, тӀе духар а доьхна лелаш догӀун. Ле, оха хӀора хьехамехь, хӀора выступленехь тӀе духар ма доха боху оха. Хаттахь хьан йоӀе дац догӀун? Ала, боху гечаш. Цо иза дина, хаза нехан цунна чохь постоянно тӀе духар йохуш леладайша бохуш, хьан гуш ма ву, хезаш ма ву, хезаш ма ву. Эццахь, тӀаккха и ша, оцу Лазаро, цхьана алхьалла галъяьккхина, оцу тӀехь дуьйцуш ду цо. СубхьаналлахӀ, орца довлийша, Делан пайхамар дуьйцуш волуш. Цхьа а факт йийца Нохчийчохь зудчун тӀера коч этӀийна, ле коч хьаяьккхина, ле борша стаг куьйгаш Ӏиттина, ле догӀун кор дӀабаьшна. Цхьа меттиг хьайна йийца ялахь, со хьан йийца Делан пайхамар дуьйцу. Цхьа а юй хьуна хеза. Ткъа харц тоьшалла дан йиш юй хьан догӀун, ахьа хьо тӀаьхьа дуьйцуш дерг догӀун, ахьа деш дерг догӀун, хьуна Далла хьалха жоп дала дийца дуй, аьлла цо догӀун, шен дин харцо догӀун. Шайхал Ацнан дуй, дош дуй? Хьай. ЧӀогӀа ца вайла, валлахӀи, чӀогӀа лай ма ца лоор хӀума. Селха масийтта уже де ду, уже хьалхе дуьйна дам дан, ну, хӀинца вообще къаьхьа де ду кхаъ лелаш дерг, вообще эрча ю. Как выяснилось, один из родственников девушки работает в Грозном, как раз на территории, где и проводится эта встреча. И Мартан участковый ву, хьо хӀокху кертахь балхахь ву. Цхьа а гиний хьуна, хьо со хӀокху кертахь хилча догӀун, со хӀокху кертахь ву, хьо вуй догӀун. Хьуна гиний цкъа а догӀун, вай зудчун сий дойуш, де зудчун духар ма доха олуш. Ма субхьаналлахӀ, боьха хӀума ду хӀара бохуш, хьуна цхьа а гиний и хӀума? Валлахьи, ца гина. Ма ву тӀейогӀуьйту бохуш гина, йогӀу хӀума. ХӀокху керта зуда яьлча, я духар доцуш. ХӀокху керта ялийча зуда догӀун, тӀе духар дӀайолуш яц догӀун, хьехам бой догӀун, массо а ма дой догӀун. А? Сразу вслед за аудиообращением Хеди Гизихановой кое-кто подготовил ещё одно, на этот раз письменное. Вот его текст. Арбил Абазанов, так, как выяснилось, зовут автора этих строк, просит Рамзана Кадырова задуматься о предстоящем судном дне и не подвергать оскорблениям верующих девушек. Хьо ву хьо? ХӀокхо яздина суна. ХӀокхул доккха кехат яздина хӀокхо суна. Паччахьан догӀун, и галваьлла хилчун хьехар дар догӀун, доккха гӀазот ду аьлла. ТӀаккха дӀакхача дӀа Делан пайхамар дуьйцуш догӀун, дӀакхача дӀахьара и Рамзане аьлла. Хьан уллехь болу имамаш, и молланашка догӀун, ну, и цара хьуна нийса ца алахь догӀун, дӀаалахьара аьлла, иза суна уллехь ву, иза суна уллехь ву, иза, уьш кху и высшее образование, исламский йолуш бу кхин ас догӀун. Адам ву, Ӏало ву, Адам ву, кхин кху и высшее образование шух бу дас кхин ас. Дагахь Къуръанаш Ӏамийна цара ас догӀун. Суна хьехам беш бу уьш догӀун. Ахь суна хьало аьлла, шуна хӀора ден хьайоккхуьйтуш. ХӀора ден директ чу хьаяуьйту суна, инстамаш чу хьаяуьйту суна, вуха хьаяуьйту суна, хьакхоьхьуьйту суна. Иза гой чу хьуна? Хьо до Дауди клиникахь хила ма хилла? Цуьнга хьаял? Обследование езар. Обследование езар, догӀун. Цуьнга хатта хӀинца, ахь, хьо один из тех соучастников этого преступления. Хатта хӀинца ваьӀ догӀун. Хьуна мичахь гина Нохчийчохь зудчун сий дойуш, зудчуьнга духар ца дохуьйтуш, зудчуьнга духар ма доха олуш, зуда духар доьхна, зуда чу ца юьтуш меттиг мичахь гина хьуна? Хатта цуьнга, аха, шу шиъ ду кхин, со специально хьаваьлла ву. Хьо со дог луш волу дела, хьо сан накъост хила лаьа, со дог луш волу дела, ас хӀара зуда цара цхьаъ хьара йолу дела, и шераг даржина иза йолу дела, хьакхайкхам ву ас хьо дас догӀун. ХӀинца хатта и зудчуьнга ахь догӀун, Рамзана уллехь болчу наха, ле Ӏеламчу наха хьехар нийса ца дина, ле оха шариӀатехь тхо галдойла ког баьккхина меттахь, тхо дин тӀехь нисдала гӀерташ долуш, галдовла гӀерташ тхо меттиг цхьаъ елахь догӀун, ахьа ала, и зудчуьнга хатта хӀинца ахь. Миллион адамийн къамел дина цо. ХӀара. Ох, я АллахӀ, ма чӀогӀа ца гӀайла, валлахӀи, чӀогӀа лай ма ца лоор хӀума. Селха масийтта уже де ду, уже хьалхе дуьйна дам дан, ну, хӀинца вообще къаьхьа де ду кхаъ лелаш дерг, вообще эрча ю. Чересчур уже тӀех буьйгӀа бевлла эрча ю кхаъ лелаш дерг, субхьаналлахӀ. ДоӀа къаьмнаш деана, массо а бусалба нахе. ХӀокху Нохчийчохь именно бусалба йижарий чӀогӀа юьхьарбаьхна. СубхьаналлахӀ, хьийзабеш бу бусалба йижарий, тӀера духарш тӀедеш хьа а догӀуш, хьийзабеш бу, нахана юккъа дӀа а буьгуш. Эр долуш я хӀуъа олу тхоьга, последний хьо цхьа хӀумма йоцург йолуш санна, хӀуъа любой хӀума тхоьга хьа олу, любой ойхьалц хӀума хӀуъа олу тхоьга, субхьаналлахӀ. АллахӀа бохучунна тӀехь нисдала гӀерташ ду тхо, валлахӀи, инзаре дукха дика бусалба йижарий ма бу кхузахь. Хьуьжар чу лелха, субхьаналлахӀ, чам боцу дастам чу лелха, парташ тӀе а етташ, инзаре дегаза етташ, кӀузарш тӀе а летташ, хьиджабаш хьайолуш чуьра эр дехаш бу, хӀуъа ала олуш. СубхьаналлахӀ, цхьа тамашийна дегазамаш, дӀадахча дегазамаш, отпечаткаш юьйхуш, мийра бетташ, тӀуьскаш деш, субхьаналлахӀ, тхоьга хӀун даьлла, Хьа, бортаг вуй хьо? Хьайн зуда аса дӀа а йига, цуьнан тӀуьска а бина, цунна тӀе мийра битташ догӀун. Со дуьхьал вер. Хьо дуьхьал хӀунда ца волу суна? Цхьа а хӀунда ца волу? Шен зуда дӀайига цхьа а таг хӀунда вац? Аса оццул Инстаграм тӀехь 521, 22 тысячи таг ву сан. Шадерг нах чу къам чохь доьшуш ду. Ас боху, шайн Деле пайхамар дуьш. Цхьа факт дийцайша суна боху ас. Цхьа меттиг юьйцу хьан? Хьуна карийнай догӀун. ТӀаккха ахьа язбийна суьда ас догӀун. Цо а боху, субхьаналлахӀ, ма эрчо ю хӀара ешиг догӀун. Ва ма и къаьхьа доьгӀна хьуьжарш чу лелхаш. И хьуьжарш латташург со ма ву. И хьуьжарш дӀайоьллича лицензи лушург со ву. И хьуьжарш чохь болчарна догӀун ахча лушург со ву. Цаьрга хӀора дийнахь догӀун сагӀина хӀума яхьуьйтург со ву. Ахь болх бина болу клиникахь и санна болу нах лечить беш волу ахча латташург со ву. Не бюджетные средства, со ву Делан дуьхьа сайн мел боккхуш догӀун, и латтош догӀун. Ас муха лоьлху, и чу лоьлху, субхьаналлахӀ, церан корташ дӀа муха бохуьйту, ас хьан зудчун корта ас дӀа муха бохуьйту? Ас и хьан муха яьлла хьажахь, уьш балхаьрна ас. Ахма церан хьалаца, зударий хьалаца хьовса, мичахь лелаш ву? Церан эмири, бусалба дин къа, церан зударий мичахь ву хьовса? Уьш стенга лелаш бу хьовса? Исправиться дайта гӀерташ лелаш вац, уьш вара да хьаваре. Как выяснилось, супруг Хедии Гезихановой погиб в Сирии, и его родственники говорят, что не последнюю роль в этом сыграла как раз-таки сама Хеда. Майра стенга ву? А? Велла цу майра Сирия, велла цу нас. Цхьаъ Сирия ван вийна цу дӀавоьду волу аьлла ас. ХӀинца кхин цхьаьнгга а ян маре гӀур, хьо субхьаналлахӀ аьлла Сирия хьажор ву цо, хьо субхьаналлахӀ аьлла Сирия хьажор ву цо. Цуьнан марзах чу боху, хьан? Шен кӀант вийнарг и ю боху. Цо дӀа витаса дӀа а вала Сирия ван вейтина долу шен майра долу. Претензи цуьнан марзах претензи зудчун. ХӀинца тхо дала дийца Сирия ван. Америко тахана Обамас дон куьг таӀийна. Оппозици юй, хӀокху майра веллачарна ахча дала деза аьлла. Военный гӀо дала деза, сирийский власташна дуьхьал тӀом байта аьлла. ТӀаккха Америка юха волий дон, со вехаш, со паччахь юха волий. ТӀаккха Америко Обамо ахча а луш гӀазот доккхуьйтур дуй? Бусалба пачхьалкхаш йохош Обамас ахча а луш, тахана куьг таӀийна официально Обамас дон, сирийский оппозицина дон, ахча дала деза аьлла дон. ТӀемцин гӀо дала деза тӀом байта аьлла. Обама ву гӀоле бусалба дин дон, вай паргӀат Ӏаш вай ду гӀоле дон. ТӀаккха вай, со ваха веза Обама тӀаьхьа дон, тӀом бан ваха веза со дон, Сирия бусалба нах бай ваха веза со. Цара и боху дон, орца донаш дон, хӀунда аьлча и дӀаяхийта аса дон. ХӀан, и ерриг сайн ненан къа дац. Цуьнан нана вац, цуьнан гонда хьаьжча, цуьнан куьг Ӏуьттуш тӀе, и дукха ма еза цуьнан дац дон. Ялла йон хьайн ваӀ. Сирия яла и дон. Хазан Деле пайхамар де, хьо бусалба делахь. Бакъдерг ала, хьуна хьайн ваӀ дуьйцуш долу зударий хьийзош меттиг гиней ца. Суна и меттиг ма ца гина. ХӀара могуш йоцуш йолу ас лелош ялх шо а ду, кхуй а. Со цу дийнахь тхан нана давлени хьале легӀан чохь яцара. Цу буьйсанна ахь къамел дича, оха шимма хӀокхунна дов дира. ХӀара ялха а йолхуш, ламаз тӀе хӀуттуш лаьтташ йолу дегӀ чу дӀаяхара, шен приступ хилара кхунна. Юха цул тӀаьхьа со тхайн нана йолчу еда дӀаяхара, чохь кхин хӀара син, хӀара бекан цхьа а воцуш. Шен йоьлхуш Ӏа чохь хӀокхо шен цхьа коьрта деанчохь дина и къамел. Суна нохчийн йоӀ хьийзо ца лаьа. И ца хьийзийта гӀерташ, уьш ца балийта гӀерташ, уьш Сирия ца бахийта гӀерташ, уьш Турция ца бахийта гӀерташ, уьш Украина ца бахийта гӀерташ лелаш ву со хир аса. Цундела оха хьан кхайкхочу йоӀ муха хьуна иштта хьан яла, иштта йоккха йола лелаш ву дон, чӀенгихкан Ӏаьржа хӀума шахан. Хьерал гуш, тӀе ма хьажа гуш, лор хьуси. Чу жин даьлла адам тӀе ма хьажа гуш ма хуьлу аса. Чу психологически ненормальный гуш хуьлу, анаша веза гуш хуьлу, молла мелла гуш хуьлу, жин чу даьлла гуш хуьлу. И хьан яла, хьан йоӀ дон Сирия там бохьун, хьан йоӀ ле мийна вала там бохьун, ле там бохьун. Хьан вал, хьуна хууш дуй хӀара? ХӀокхун симптомаш, иштта хӀара симптомаш йогӀун цуьнан. Психолог валой, важа а валой, дӀайохуьйту, ала аьлла, дӀа. Аса боху, и йоӀанна сан цхьа меттиг Нохчийчохь, цхьана йоӀан тӀе коч этӀош гинехь, цхьана йоӀан корта дӀабохуш гинехь, цхьа парта гӀовшаш тухуш гинехь, Цхьа меттиг йийцахь боху ас. Юй хьан Делан доӀа, хьо бусалба ю хьан Делан доӀа, цкъа а гиний хьуна? ХӀа? ТӀаккха ахь дон хӀунда тхуна дийца, хьо кхечирий ахь дуьйцучу хенахь? ХӀа? Бакъдерг ала Делан доӀа, бакъдерг. Не со хьуна гӀо дан гӀерташ, хьо Делан, со хьан къахетар, хьо хаза да ма яра, хьо ира яра, хьо дакъаза яьлла, хьо сийсаза яьлла лелаш. Нохчийчохь и мел хеза хьуна хьалха бохуш. Не суна-м хаьа, и адамас боху, могуш йоцуш ю дон, иштта ю, вуьшта ю. Тхо наха ма ца хаьа, могуш йоцуш ю. Хьажа, хьан хазан, и со могуш йоцуш вац, хьуна хуур ма дац и дон. Ас хабар дуьйцу, со могуш йоцуш вац, ма ца хаьа дон, кхечун дон. И могуш йоцуш, цунна Дала дечийн ма ца хаьа, могуш йоцуш вуй дон. Цхьана наха ма ца хаьа, могуш йоцуш ю. Распространение сплетен и клевета являются одними из самых порицаемых действий в исламе. Один из достоверных хадисов гласит, что для того, чтобы стать лжецом, человеку достаточно только передавать дальше всё, что бы он ни услышал. Масштаб, который могут охватить непроверенные слухи, поистине огромен. Аудиозапись и снимок обращения разошлись не только по всей республике, их слышали и читали и за пределами региона. ХӀара ву один из тех, къа латош араваьлларг. ХӀокхунна шариӀатехь къа догӀу дон? А? ХӀара дон ма ву. Со гӀалат даьлла, суна хьехар луш, зуда хьийзаш бу аьлла, дон, орцах ваьлла хӀара цхьаъ. Цуьнан шариӀатехь дон, цо суна цӀе ма кхоьллина, дон, хир дац дон. Шена хууш доцуш дерг дийцина, со соьх лаьцна дон. Ас боху, цхьа факт дийцахьа боху ас. Цхьа масал, хӀетта хьара хила, хаьа, ца хаьа боху. Ткъа хьуна хаьа со галваьлла ца ваьлла, хьуна хаьа ас боху дон. Ас бохуш долу ши дош хьалаьцна, цхьана сахьтехь, эсахь дан йина выступление оцу ши дош хьалаьцна дон, цунах вывод йина араваьлла хьо ас. Ас хӀинца а боху хьуна. Валлахи, биллахи, таллахи. Вайн хӀокху махкахь Къуръан, Пайхамар суннат, Пайхамар, Делан салам, Къуръан шега доссийна волуш волу Жабраил малик пайхамар вуй дон, цуьнан суннат, шариӀат, тӀарикъат, вайн дегнаш цӀандеш, хаздеш, марздеш, вайн и дин, вай чам табеш долу дон тӀарикъат. Важа долуш долу течение ша ерриге, хьабашизм, таблигӀ, ваххабизм, хаваридж, маваридж, это новшество. БидӀат олу ваххабисташ цунах. Вайн и бидӀат ду хетехь. Цаьрца таръелла зуда хуьлий? ДӀаэр ду. Стаг вуй цаьрца тера лелаш дон? Валлахи, дон, цаьрца тера лела бакъо яц кхин. ХӀунда яц, хьан? Пайхамар, Делан салам-маршалла дон, шен бух болуш хьадисаш ду, уьш байа аьлла кхин. Уьш байанчул ма йоккха декъала йо, ялсамане гӀур бакъ уьш байинарг дон. Цаьрца тӀом беш велларг ялсамане гӀур ву, цара винарг ялсамане гӀур ву. Хьажахь. Со пайхамар дош ойбуш лийху, Делан салам-маршалла дон хезаш дон. Хьо дон, психолог ву бакъ ахь хьо. Ахь цуьнга къамел дан деза боху. Ас боху, цуьнан нана вай, и ларъеш Ӏаш. 6 шо ду боху, цуьнан могуш йоцуш. Цуьнан майра Сире вахана, велла а ву. И шу чохь Ӏар байракх а тоьхна дон. Ахмадовга суьрташ дӀа а тоьхна, шен ненан суьрташ дӀа а тоьхна дон. Ахмадовга йиша йо. Хьо цхьаммо новкъа лайна хьо цхьа. Хьо цхьа хӀума аьлла цхьа, хьайн хӀара начальник полиции ву, хӀара шу районный къеда ву. ХӀокху. Хьо цхьаммо, хьо цхьана дас новкъа лайна хьо Ахмадовга ю аьлла. Хьан берашна новкъа луш стаг вуй? Хьо фарз дилуш, хьо ма леладе боху цхьа стаг вуй? Хьоьга йоккха ма тилла цхьа а тӀе хьоьга дон. ХӀа? Делан дуьхьа бакъдерг, хӀа? Хьан вежарий дон, уьш галбовларх. Уьш сан бехк бац, хьан бехк бац. Уьш хьан вежарий ма бу уьш? Хьуна уьш беза, хьуна ма беза, хьан боху хьоьга уьш? Валлахи, ца боху аса хьуна хьан ваша дон, и муха хилла дон. Мел дика хилча, мел вуха хилча, хьан ваша ма ву, хьуна цо, хьо цуьнан йиша ю. Хьуна муха ца веза? Аса ма ца боху, ма веза. Ну, соьга веза ма бахьа, хьайн дас дон. Гуьнца цу тӀеяздина, йоза хӀун ду тӀеяздина цу тӀехь? Йоза ам дац, цу шен паргӀат. А, дийша ду, шу ма дац. Это мегаш дуй дон? Оцу лаха мегар ду. В Чеченской Республике учатся, работают и спокойно живут родственники членов бандподполья. Они не подвергаются никакому преследованию со стороны республиканских властей. ХӀинца хӀокху нахах лаьцна цхьа хӀума эр дара ас. ХӀара лаьтташ Хьазан ю, хӀара Ахмадов Увайсера йиша ю. ХӀокхеран вежарий ма-дарра дерг дийцича. Нах идбина, нах байина, нах хьийзабина. ХӀокху дин махкана зуламе а, бале а бойла. ХӀокху меттиг хьехамар хӀокху дин нохчийн къоман хьала а бойла. Иштта вайна юкъе дӀабойла бу-кх и нах. Велларг велла кхеран, бо виснарг дийна висна кхеран. Селхана и зуда яьлла, оцу чу яьллачахь, тхо къамел деш Ӏаш, оцу зудчуьнга а боху ас, хьажа, хьо махкахь Ӏаш ю. Со хӀокху Мартан тӀехь Ӏаш ву. Цкъа а хӀокхеран, хьажал, хӀара санна йоккха ялх йоӀ йолу кхеран. Уьш ша берш иштта дӀа а къовлабелла, иштта лелаш бу хьуна уьш. Уьш мичахь бу, муьлш бу, хьенан бу а хаьа хьуна вайна ша берш. Ас кхуьнга хоьтту сийсара, цхьа меттиг бийцийша хӀокху Мартан тӀехь. Я кхузара Ӏедало, я цхьана кхечанхьара хьа а деана, цхьана Ӏедало шайн пӀелг Ӏоьттина, цхьа меттиг бийцийша аьлча, и бийца меттиг бац кхеран дон. Цхьа а ала хӀума дац хьуна кхеран. ВаллахӀи, Делан Къуръанора дон, Дела ву-кх гуш дон. ХӀара районный къеда а ву, ХӀара адам массо а хенахь оцу маьждиге а доьлхуш, шайн кхаьрда кхера дог дац, сайна мел вевзаш волчу стаге, шайн чохь болчу зударшна тӀе и духар ца духахь, боьрша дац шу бохуш, дӀакхайкхадеш ду-кх тхо. И хьоьгара ахь хьаделла долу хӀума дӀакхайкхош ду тхо. Тхайгара и хьекъале деана кхайкхош дац хьо. Аса бохуш дерг догӀу. Шайн чохь нах болчу наха тӀедухуьйтуш ду и фарз, массара духийтина а ду иза, вайн накъостий бу бохучара массара и фарз тӀе а духийтина. Кхана цхьанна меттера хӀинца леррина селхана тӀаьхьа а ваьлла, ахь талла аьлча, массо а кепара теллина оха иза, я оха зудчунна, я оцу зудчунна, я хӀокхеран гергара цхьанна те хӀуманна, вай агӀорара кхана цхьа а новкъарло хилла, я АхмадовгӀеран гергара хиллера аьлла вай новкъарло йина цхьа меттиг бац. ХӀетта УмаровгӀеран ша бен балахь бу, АхмадовгӀеран шайн хи луъучу дӀа а болх Ӏаш бу, массо а балахь шайн луъу лелош бу, вукху БасаевгӀернаш иштта бу, ЯндарбиевгӀернаш иштта бу, хьан ваьккхина цхьаъ догӀун, вот цхьаъ ЗакаевгӀернаш догӀун, массо а учителяш а бу, шайн балахь некъахь бу, цхьаъ а дош новкъарло йина хьан даьккхина догӀун. Вот цуьнан меттахь цуьнан хӀо кертахь болх беш, шиш дешаш кӀант ву цуьнан. Хьан вала, хьан вала, дийца а дац. Хьуна вай лелош дерг хаьа ма хаьа? Дийца вай лелош дерг догӀун. Цо бохуш дерг цхьа а ца а тица дой вай догӀун? Дела, ца боху. А? ХӀун олу ахь цунах? Цо шен цхьа, шен галлелар тера цхьа дийцина, цо вообще вай кхузахь дӀа а бохуш дийцина, ну, мел массо а кертахь шаьвиг вай дӀа а вуьйтан уьш. Хьо дийцина, Ахь хьуна цхьа а гиний новкъарло шайн Мартан тӀехь хилла и догӀун, АтагӀа хилла и, Хосуьртахь хилла и, гӀалахь хилла и, цхьа а догӀун, фарз тиллина стагана новкъарло гиний хьуна? Дела, ца гина. Ас цхьана шарахь догӀун, 20 тысяч йовкъ деана ас. 20 тысяч зудчун йовкъ дина, фарз тилли дац е бохуш, даккхий йовкъаш дойтуш, специально Турце бохуш, даккхий йовкъаш дойтуш, чо чухтанаш луш, сайн тӀедогӀийта. Шен тӀе йо, шуьйра меттиг аьлча, буда а вуьйдуьйту, шуьйра куьйсуш буьйцу догӀун. Дийнахь бу сайн тӀедогӀийта, сац вай? Хьо ма ву догӀун, берзан лелача ма ву, шорта царна тӀехь боху хӀунда ца бу бохуш. Тхан юьртахь а, ворхӀ шо кхаьччхьана йоӀа, коьрта йовкъаш арайша. Хьо мича юьртара ву? Ткъа шуьйтахь хӀун дина ахь? Ас тхан юьртахь а, со цхьа а балха воцчу дуьйна дӀа догӀун, наркотикаш яц хьуна юхкуш, къаьркъа дац хьуна юхкуш, цигаркаш яц хьуна юхкуш. Тхан юьртахь а, ворхӀ шо кхаьччхьана йоӀа, коьрта йовкъаш арайолуш яц хьуна. ТӀаккха ахь хӀун де боху? Хьо суна хьехар луш ву. Ахь шайнаш хӀинца вай шуьнаш лохадер бу вай хьуна? ХӀокхун родственникаш муха хьажа, хӀокхун шича вай, хӀокхун маьхча вай, хӀокхун ненан агӀор, ден агӀор, тунцхой агӀор, вай уьш муха лелар хьажа дон, хӀокху царна юкъахь порядок хӀинца хьовсур ду вай. ХӀунда дехар вац и шен жоьпаллехь ма ву хьо? Масала. Масала дӀагайта, хьо хӀун порядке кхечкахь дон, муха дӀакъовлабелла бу, хьовсур бу, хьажа, хьажа, дац, полностью дон, хьажа, хьажа, ас тхайчаьрга дон, и духар ду вай, дац дон. ДӀа а, кхерина ца доху, цхьаьнгге дон, хӀара доху тхайн зудчуьнга цхьа а доху деза. Ас боху ду, насильно. Хьо Делах тешаш, Делах бохучун дош ахь лардеш дац, ма доху аьлла, ас тхайн йоӀига аьлла, ас оршалла дац дона. Нагахь санна ахь Дала боху аьлла, ахь туьллуш дац, ма тиллахь. Тхан чохь мел верг дон. Суннатца нисвала гӀерг, и метта шен кхарда дац цунах. Динехь доцуш долу ма, малейший сомневаться, сон баӀаз ту, хоч. Валлахи, ту. Тхан зударш ту, тхан бераш ту, оху ту. ХӀокху тхан шен, юха цкъа шена и долчунехь, Сирия гӀолла, Египте гӀолла, массо а метте гӀолла, Сауди гӀолла, массо а метте гӀолла, исс-пасс хьалха йолу чекхдовлий, юха кара дай хьо сомневаться деш долу, хьовсий вай иштта? Цхьа вопрос оха маца баттахь обсуждать вай дон? Полтора года. Полтора года цхьа вопрос дон, оха хоьттуш дон, и мега ца мега дон, хӀо дуьненна мел волуш вай Ӏелам тӀехь хьаьнна динехь долу дон, гал ца долу гӀерташ дон. Пайхамара, Делера салам хуьлда цунна, къематде герга хилар билгалонашех юьйцуш, тешалла де аьлла дехар деш доццу шехьа, иштта тешалла деш, харцонца тешалла деш нах хир бу аьлла. Цхьана дийнахь къинош дуьйцуш, хьехам беш Ӏаш вара пайхамар, иштта дӀа а таьӀна Ӏаш вара иза. Охьа а хиъна элира цо: «Ала ва къавла ззур», харц хила долуш долу тешалла ма делаш, харц хила долуш долу тешалла ма делаш аьлла. Иштта харц хила долуш долу тешалла ду оцу йоӀа, хӀокху махкахь даржийнарг, доккха питана ду цо даржийнарг, наха неӀалт аларал совнах харцонца цо даржийна хила долуш долу питана бахьана долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт хила яхна иза, хӀунда аьлча цо: «Ал-фитнату наиматун, лаӀана Аллаху ман айкъазаха». Фитна дижина ду боху. Делан неӀалт хуьлда и гӀатта а дина, и даржийначунна аьлла, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тешалла мича хӀуманна дан мегаш ду аьлла, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Стигалахь хьо хьалахьаьжча, мархаш йоцуш, гуш къегина хьакхетта малх буй? Гуш бу хьуна и малх хилар. Цхьа доказательство оьшуш яц хьуна малх гуш хилар, хьан бӀаьрса делахь. И санна шеко йоцуш, хьайна 100% хууш хила долуш долчу хӀуманна бен тешалла ма делахь аьлла, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха WhatsApp-ах воккха шайх вина, цунах устаз вина, нах хӀун ду, мел ду ца хууш, цунах теша а теша, и даржош ду. Юха а боху Дала Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна хууш доцуш долу хӀуманна тӀехь ма вазалахь боху. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан бӀаьрса, хьуна хезна хила долуш долу хӀума, хьан даг чу деана хила долуш долу хӀума, дерриге а цунах Далла гергахь жоп дала дезар долуш долу хӀума бу. Хьайна ца хууш долуш долу хӀуманна тӀехь ма ваза боху. Юха фасикъ стаг, Ӏеса стаг тӀе а веана, хьоьга цо цхьа хӀума дийцахь. «فتبينوا», и билггал бакъ ду дац хьовсалаш. И бакъ ду дац хьовсалаш цо дуьйцуш хила долуш долу хӀума. ТӀаккха и бакъ ду дац ца хьовсуш, аша цунах теша а тешаш, аша цхьаъ дахь, нахана аша цхьаъ алахь. Кхано тӀе бехк боцуш нах хьийза а бина дохкодевр ма ду шу, боху Дала. Работает юноша психологом в УФСИНе, и религиозного образования, как выяснилось, у него нет. Впрочем, молодой человек считает, что психология и религия — это одно и то же. Глава региона интересуется, почему, будучи таким специалистом в человеческих душах, он не разобрался с тем, что происходит в душе той, кто стал автором этого аудио. Цо ма ца боху цхьаьнгге а дона, сан майра сийдахь велла. ТӀом бахана елла и, со бераца нисина ю. Сан бер могуш доцуш ду, со дечу дийнахь могуш доцуш ю. Сан нана балехь ю, сан бахьана долуш. Суна гӀо дайша, суна доӀа дайша ма ца боху. Рамзанца дона, нах хьийзаш бу дона, дона, боьха, ма боьха даьлла дона, корта дӀабоху, тӀе хӀумаш итӀаш ю, вай йижарий дона, хьийзаш ма боху. Эпилепсия. Цуьнан чохь жин ду. Жино са дукъ до цуьнан хьалат къакъ вара, жино са дукъ до цуьнан. Цуьнан и а дона, йига а йига дона, цуьнан лечение йийша дона, цуьнан данкъа дика дона, исламский клиника ян, цуьнан жин а даккха деза. Цуьнан эпилепсия хила шуьга, эпилепсия дона, обязательно дона, последствия жино ю хила сон. И бахьана ма дац дона. Хьуна бахьана хетий и дона, цо яра дона. Дин бусалба нах дона, бехке беш дона, Ӏедал, бос, хӀума дона, дин къахьоьгуш дона, нах бехке бан дона, бахьана дуй цо? Ас муха хаттар дара. Мухьаммад, волчу Мухьаммаде. Ойла юкъахь зулам дина боху вай йишина дона. И коч а дина боху. Хьуна гина и. Мухьаммадс боху, суна ган ца гина и. Суна хезна и. Ас боху, Мухьаммад, цхьа хьан гинарг вуй хьажахь цуьнга. Адам хьо хьажахь, Абти хьо хьажахь, масса хьажахь хьажий, суна ца карийна и. Хезнаш бу, гинаш бу. ШариӀатехь хӀун боху цунна? Шена гина а доцуш, хезна а доцуш, хьукман дина дона, араваьлла волу стагана дона шариӀатехь хӀун боху? Вай хӀинца хьалхо далийна хила долуш долу Къуръан аят дуьйцу, пайхамар хьадис ду, Делан салам хуьлда цунна, хьайна хууш доцуш долчу хӀуманна тӀаьхьа а вазий тешар ма де боху. Хьайна малх хьакхетта гуш хиларе терра, и санна долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа бен тешар ма де боху. Нагахь санна бакъонца доцуш хила долуш долу тешаллица тешалла деш ала валахь, иза питана даржош верг ву иза, иза Делан неӀалт кӀел воьдуш хила волуш волу стаг ву иза. ХӀара суна аса боху, хьан иза? ХӀокхо Ӏарбис питана даржийна боху аса. ХӀокхо харц луьйш, со харц веш. Харц тешаллица. Харц тешаллица суна хӀокхул юкъа кӀел записка яздина боху аса. Со хӀума хӀун ала бакъо ю? ШариӀатехь. ХӀокхо юханехьа ша дина хила долуш долу питана дуй. Иза къахьега дезаш ду кхо, хаза нехан санна чӀогӀа къахьега дезаш ду кхо, ара а ваьлла. Или суна доказать деза гӀо. Суна ас цхьа зуда хьийзийна, цхьа стаг хьийзийна, цхьаъ дона, искажать вина эр ду кхо дона хир ас дона. Зудчун и коч хьаийзийна, коч этӀийна, тӀаккха бусалба дин ца леладойтуш, цхьаъ дона, со хьан ала дийца дийца? ХӀара ца белла ма ву? Я ему плачу зарплату хир ас. ХӀара дона, со психолог ву аьлла дона, хӀокхо пайхамар суннат дуьйцу, Делан салам-маршалла дона. ХӀокхо гӀазот дуьйцу. Мичахь Ӏамийна дона? А, бусалба дин мичахь Ӏамийна? Со цхьанна деш дац, Ахь суна пайхамар суннаташ дуьйцуш хилча, ахь Делан салам-маршалла Къуръан аяташ дуьйцуш хилча, ахь суна ахь бусалба дин дуьйцуш хилча, ахь Ӏамийна ца веза? Хьадисаш дешам, дешам. Мича дешам? Абу Дауд. Книжка ю са яц, хьадисаш. Аха. Со тӀе хьаьжна со. Сабари, ахь дона, Абу Дауд ди, хӀун аьлла динарг аьлла, хьо хьехам бан бакъо бан яц хьан. Ты, если ты, дона, не закончил исламский, кхидӀа, хьо мандат дац, кхидӀа, дона, что этот человек сегодня, дона, кхидӀа дац, дона. Пайхамар хьадисаш долчу нехан муха хуьлу? Делан салам, бакъо ижаза туху хуьлу, дона. Хьан хьаэца хӀокху нехан, дона, пайхамар хьадисаш дуьззина дойуш ватаг. ХӀокхунна, дона, Бухари хаьа, вукхунна хаьа, вукхунна, хӀокхунна заьӀап дерг хаьа, хӀокхунна доцург хаьа аьлла, полностью хьажи, хӀа, хӀокху дагахь кехат ду, хьанех, минех, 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 хьо хьан веана волуш волу, дона, цуьнга, хӀокхунга хьан кехат ду, хӀокхунна бакъо ю, олий, лохлай, пайхамар хьадисаш жоп далийча ву. Психология, религия — это одно целое на самом деле, потому что Не, не, это ахьа дуьйцу, психология, религия цхьаъ бу, ахьа дуьйцу. Психология — наука о душе. Душу нам даёт Всевышний Аллах. Сабар де, дӀавала, ахьа дуьйцу, религия, психология боху, психология дона, хьервал стаг хуьлу, психология дона, галлал дона, психически ненормальный стаг хуьлу, тӀаккха религия дона, от Всевышнего ду кхидӀа. Человек тебя, Всевышний тебе создал человеком, да, и определил тебе хорошие и плохие, да, направления, кхидӀа. ХӀара бахь Дала боху деш ду, хӀара дахь кхидӀа. ХӀара дон цу жин даьлла адам дон, хьо дан кӀелхьа вац, ма аса даккхийта. Хьоьга дон жин ца даьлла хӀума леладе ма боху. Ламаз де боху, аяташ деша боху, Къуръан деша боху, хьоьга ларло боху, хьоьга хьайн массо а агӀор дац бусалба динехь. Пайхамар Делан салам-маршалла дон жинаш лаца а лацийтина цуьнан Къул аӀузу деша, Фалакъ, Нас деша, ца хийцина дон кхидӀа. ТӀаккха дон, хьуна Дала охьабиллина дон, религия, психология цхьаъ дац кхидӀа, хьо дуьйцу дон. Дала дон, охьабиллина дон, бусалба дин некъ дон, пайхамарш бохуьйтуш, эвлаяаш бохуьйтуш, уьш сийсаз бойтуш, уьш гӀалат бойтуш, массо а ма деш дон, вайна пример охьадиллина долу дин дон, психология, религия одно и то же хӀума дон. Хьан йолу образованный нах буй боху дон, христианаш, иудейш. Религия цхьаъ хьуна яц шуна? Церан христиан хьо бусалба ву. Заблуждение. Собар де, Къуръан ца Ӏамийна ахь, жайнаш ца Ӏамийна ахь, хьадис ца Ӏамийна ахь, если дона, вот хӀокхунна хаьа хьуна, вот цуьнца мотт бийца. ХӀокхунна ди, хӀокхунна дона, цуьнца, хӀокхо дона, Ӏамийна шен цуьнца мотт бийца. Ахь муха лечить бо ас хьоьга, если ахь дона, хьан мнение, психология, религия одно и то же боху. Нийса дуй динехь? Психология боху, адамийн психология ю-кх адамийн дона. А религия Дала дона, юкъадаьккхина ду дона, Дала доссийна дуй дина. Психика галъяьлла хуьлу стаг. Хуьлу, хуьлу. Психика дона, лорд йоцуш хуьлу, слабый хуьлу, хьелаваьлла хуьлу, цо хуьйцина психология юйцу хьан. Религия, психология цхьаъ ю боху стаг дера хьала вац. Психология, религия цхьаъ ю боху стаг суна дин Ӏамош. Цу динехь муха нисво? Керста а волуш волу психология вахьа а хуьлу, цо тӀаккха бусалба дин иза цхьаъ хила дезаш ду. Дера ду цо психология, религия цхьаъ хилча дона. Керста стаг, иудейш. ХӀо динехь мел нах бу дона керста. Тюрьмачу вахьа а хиъна дона, царна психолог хила а гӀоьртина, вукхарна наоборот, хӀокхунна мозгаш парить йина. Боьха ма, и санна, и галбаьхаш. Вахьа хьо цаьрца хабар дуьйцу, хьо душевный состояние ю цуьнан бахарца. Дера валана яц, янна, хьан душевный состояние. Цуьнан хӀума хаьаш ма дац дона. Цуьнан и йоӀан пекъар ю, къа ду цуьнан, и йоӀан лечение еза дац дона. Цуьнан и араба орца долу деза, хьо ва, и йоӀ лечить еза дац кхетар дац дона. И цуьнан къа ду цуьнан, и цуьнан бер къа ду дац, иза боьхку дона, цуьнан бер ду къа могуш долуш дона. Ва и тӀе лечить еза дац хьан. Цуьнан ша массо а нийса ма бац цуьнан. Цхьа а факт ю шу, цхьа а факт ца хилча? Зама ван даш, ай, къеста бахтун, къинтӀера вала, хӀокху хьагарчу белчун. КъинтӀера вала. Со къинтӀера вала цунах, аса ма ца боху, аса боху дан. И жоп аса суна. Цуьнан ненан дукха дац, ладеш даим Ӏаш улле, аяр шу. КъинтӀера вала. Ас суна иза хӀун дийцина ца хаьара. Ас вагар дера дац и сан дерг. Хеди, хьая, ахьа хьайн лечение ета еза. Ахь эхь ца йита, хьуна лечение хир яц. Хьан ненан къа ду да, хьан ненан дуккха сигбаташ тӀебаьхкина, халонаш тӀеяьккхина, массо а ма хилла, хьан бер къа ду, цуьнан да ма ваций хӀинца дона. Хьо ю, хьоьца цуьнан къуьйсург дехвар, цуьнан къуьйсуш бу. Суна иза муха дийцар, иштта суна дага ца догӀу. Со могуш йолчу, ас хийла иштта могуш йолчу, иштта дуьйцу. Со 14 шо кхетта дуьйна, иштта цомгуш хилла. Так, лазар кӀарглуш, так, цхьацца куй, цхьацца молланашна тӀе кхуьйлуш, иштта кӀаргделла суна. Да, маршалла дойла хьуна, дона, хьайн дона, хьан ненан къа ду, хьан бер къа ду, дац, хьайн тӀе Ӏа ял, айхьа лечение ета еза, хьайн дац, хьо йоккха ма ю, здравомыслящий ю, хьо да. А хьайн лечение еза, ас дац, тӀе Ӏа ял, дац, дона. Хьо а исламский центр, хьо йиъча, адам сохар, дона, хьо гӀо дийр ду цигахь, хьан Къуръан, хьайн нана ял, хьан шиша вал, я йолу хьайн цигахь, дона. Хьан вай, сун, дац, хьоьх гӀо ду-кх суна, дац, уже, дона. И чохь йолуш уже гӀо ду-кх суна, дац, дона. Оццул, дона. Хьан, дона, хьуна. Жинийн лазар хала лазар ду дац дона. Суна хаьа, моццул хала ду дац. Тхо тхан лардала гӀерташ, хӀора дина тхан Къуръан чу дуьйшуьйтуш ду дона. Хьаьжан хьан йоӀ дона, да маршалла дойла дона. Дона нахана дона, цунна зулам даьлла-кх вайн дац дона. Цунна зулам даьлла, делахь дона. Дала ма ахь цунна беркат хир ду-кх вайн массарна а дона. Ларъе деза, хьан йоӀ хьо ответственный дона. Цунна хаза Къуръан деши дини, хьо кертахь, вохуш со ларвеш ма ву дац. Хьо цунна шича дешча кӀант хилча, хьо со ларвеш ву, хеда, хьуна ас лелхича дерг гуш ду. Ахьа хьо участковый ву, о, дона, нах ларбеш дона. Ара до, шу ответственный, йоӀ лечение ейта. Ара тӀе Ӏа долу дац, цунна дона, мича маре ю да, хьовса майра мичахь ву, хьовса хӀур ял ду, хьовса. Вай хӀума ца боху цунна, ахма дона, беза, беза, цунна ненан вежарий бу уьш хила. Ну, дона, тахана церан идеология ара а яьккхина дона. Цу ша могуш йоцура аьлла дона, цунна цхьа а гина хӀума ца хилча, цхьа а хезна хӀума ца хилча, хьо цунна да ву, а къамел не цунна. Цхьа а цунна хаьа шу ма дуьйцу, цхьа а коч яьккхина, нах хача, цхьа а шу новкъарло, хьо ахма дона, ну, цхьа ма новкъарло йина хьуна. Хьан зудчун цхьа ма новкъарло йина, цхьа ма. Цхьа ма ца йина. ТӀаккха хьан йоккха йолуш ю, хьан зуд дӀадаккха боху цхьа вуй цуьнга? Делахь, вац, набар дӀатилла бохуш, дӀатилла боху цо вай. Кхин а бан дац. Цундела дона, да, барт цхьаъ бойуш, да, вочу гӀар вохи. Ладелаш и ваьхьа дона. Къуръан дийши дона, ада гӀо дийр ду шуна, да, дона хьайта. Кхин тӀе яйча дона. Цхьа а вайна со вахалура, цхьа а дац дона, да, дац дона. Глава республики недоумевает, какое право имеет человек, чьи родственники принесли столько зла на чеченскую землю, предъявлять кому-то обвинения, тем более ничем не обоснованные. Но в заключении встречи Рамзан Кадыров отметил, что для него ценна каждая чеченская женщина, вне зависимости от того, какой позиции придерживаются мужчины её семьи. Глава республики пожелал выздоровления Хайде Гезихановой, страдающей психическим заболеванием, которое в исламской медицине называют одержимостью, и подчеркнул, что здесь неприкосновенна честь каждой мусульманки. После того, как Арби Лабазанов адресовал главе республики такое обращение в Инстаграм, Рамзан Кадыров поручил ему найти хотя бы одно доказательство того, что в регионе есть факт такого обращения с девушками. Суна селхана аьлла, дӀавоьдучу хенахь. Вало, лаха. Цхьаъ зуда хьийзийна, цхьа йоӀ хьийзийна, цхьа йоӀ сийсаз яьккхина, цхьана йоӀа и коч, и меттиг юьхьӀаьржа элира иза хьоьга? Хьуна карийна элира иза хьоьга? Карийна хьуна нах? Ахь со муха бехк бе? Бусалба динехь ахь бехк тӀебуьллуш хилча, хьо гӀазот даккха араволуш хилча, суна хӀокхара хьехам ца бина, хӀокхара со нийса олча дона, хьуна и доказать дан меттиг хила еза хьан? ХӀо метта чохь, РОВД-хь, полкехь, батальонехь, МВД-хь, хьанехьа йоӀ, тӀе коч ина дӀаяхийтара. Ле, и хилар, ле, вача хилар, доказать дан хила еза хьан? Еза шариӀатехь иштта? Дера еза, дера еза. Еза, Ӏало, иштта? Дера. Валлахь, еза. ТӀаккха ахь хӀинца со юьхьӀаьржа хӀоттаве хьан? Ас бохург деш арабевлла нах юьхьӀаьржа хӀиттаве хьан? Цара цхьана зудчунна тӀехь фарз ду аьлла, цунна и коч этӀийна, цунна и хи этӀийна, ле цунна цхьа хӀума дина. Ас бохург кучамаш хьожур ву бохург до, жинсо хечаш йо, шортигаш йо зуда лоьтур бац Нохчийчохь. ЧӀенгашка нах лоьтур бац боху ас. Хьуна гамарг ца гина, цхьа бусалба йоӀ хеча веа Нохчийчохь. ХӀунда аса вуьгу там цаьрга. ЧӀенгашка дона, Ӏаьржа духарш доьхна дона, канаш доьхна, ваххабистка тери нах лоьтур бац боху ас. ХӀинца боху хьуна ас и. ТӀаккха боху хьуна, вайн нохчий ду тегарш ю хеча. Зударш коч ю тӀе. ХӀара хьо я? Ахь яздина вуй? Ахь яздина, ца сон хьан яздина, хьан кхоьчу, ахь яздина вуй, хьан вуй? Ю, хьан хӀокхо яздина. Ассаламу Ӏалайкум, тхан лераме паччахь Рамзан Ахматович. Рамзан Ахматович, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, шайна цхьа харцо гахь, шайна тӀехӀоттийна волчу паччахьо лелош, цуьнга дӀа олийла аша, и нисвалийта. Баккъалла а дона, гӀазотехь уггаре а дона, доккха гӀазот ду и бах. Рамзан, хьайн АллахӀ дуьхьа доьху ас хьоьга. ХӀора а бусалба стеган цӀарах и зударшна тӀекхуьйгуш деттара вай Ӏадаташкахь догӀуш дацара, ислам динехь тем более догӀуш дацара. Рамзан, АллахӀ дуьхьа доьху йоӀарий, мажлис лелош болу вежарий а, хӀара дин лело маьрша битахьара ахь. Валлахи, хӀокху динан хьо пайда бан гӀерташ валахь, бусалба нах маьрша бита, суннат лело а, духарш лело а. Бусалба стаг мила ву аьлча, элчано аьлла-кх, шен меттахь, шен куьйгах бусалба нах маьрша битинарг ву, аьлла бах. Валлахи, тахана йоӀарий мини-юбкаш йоьхна лелаш бу, цаьрга хӀумма а олуш цхьа а вац. Цхьа жимма хӀокху дийнахь нисбала гӀерташ болу йоӀ а, кӀант а ваххабист олуьйту церах. Рамзан, АллахӀ дуьхьа доьху хьоьга дона. Самавалахь, тхан лараме паччахь, валлахи, хӀара дуьне дӀадер долуш ма ду. АллахӀ Дала хьайна ялсаманешка кечъяйта, ялсаманешка кечъяйта ца лаьа хьуна, теша хьуна. Ва тхан паччахь, паччахь волчу АллахӀ Делан дин дӀахӀотто хӀокху Нохчийчохь. ДӀахӀотто дехьа боху Нохчийчохь. Валлахи, АллахӀ дона Дала хоттур ма ду хьоьга. ХӀара хьоьга дӀа ца алахь, тхоьга, Рамзан Ахматович, и вайна йижарий, цара чӀенгнаш дӀакъевлинера алий, хьийза ма байтахь, мини-юбкаш йоьхнарш шайн ма-луъу лелаш ма бу, шайн дегӀ дӀакъевлинарш динан мостагӀий бу. Рамзан, тхоьга массаьргачул хьалха хьоьга хоттур ду АллахӀ Дала, хӀокху динан хӀун пайда бира ахь аьлла. ХӀун эр ду те вай? Валлахи, лаьа тхуна массарна а хьо миска нахаца Фирдовс ялсамани чохь хилийта. АллахӀ дуьхьа доьху хьоьга, гӀо дехьа хӀокху динан. Ма бахийтахь вай йоӀарий, йижарий, наной сийсаз. МуӀтасим паччахьо динарг дийцийтахь, хьайна юххехь болчу хьан имаме, цул тӀаьхьа цунна масал, имаме, цул тӀаьхьа цуьнах масал эца. АллахӀ Дала хӀокху динан пайдехь волуш дахар лойла хьуна, тхан лараме паччахь. Ас хьоьга чу веача дуьххьара хаьттира. Ахь хӀора йоӀана тӀе а вахана, йоӀаршкара опрос еш, цаьрга хатта а хоттуш, цаьргара билгалдаьллий хьуна аьлча, ца даьлла, наха дуьйцуш хезна бара. ТӀаккха хаьий хьуна психология, бусалба динний и цхьаьна догӀуш доций? Ахь цига яздина долуш долу суна хӀуманаш дац. Со галваьлла, Со бусалба дин догӀун гӀо де боху, хьо накъосталла де, зулам ма де боху ахь, йижарий ма хьийзабе боху ахь соьга, ма хьийзабайта боху ахь соьга. Цхьа факт дийцахьа суна хӀинца. Ахь дина со гӀуккха яздина долу со СМС-кехь, суна цхьа факт дийцахьа ахь хӀинца. Цхьа факт яц. А? Цхьа факт яц. ТӀаккха догӀун, хьан хӀун бакъо ю, хьайн факт йоцуш, дӀакхайкхадейша боху хӀокху массара, дӀакхачаде Делан пайхамар дича, массара яздайша хӀара боху. Ах миллион адам дӀагайта. ДӀаяздайша боху тӀаккха догӀун, массара дӀакхачадайша, мухха кхачаде Рамзан дӀакхачадайша хӀара боху. Ну, бусалба динехь догӀун, ахь со догӀун, кхин сийсаза йиш йоцу, сийсаза вина уьш. Кхин сийсаза бусалба дин дуьхьал мостагӀа вина уьш со дац. Бусалба дин мостагӀа, кхин хӀун цӀе кхуллур ю, бусалба стагана догӀун, кхин хӀун дин сийсаза вийр ву. Психологи, религи цхьаъ ю боху стаг догӀун, со муха вуьйцу. И цунна бусалба дин хӀун ю ца хаьа. Психологи, бусалба дин цхьатера ю муха олу стага. Нах психолог шуна Ӏатийчан ца долар. Вай, да, бусалба дин хӀунда делла вай? Вай психологи образование получить дойла вай. Дала догӀун, пӀелг, палец цхьатера буй цхьанний? Носок цхьатера буй? Цхьатера мыслить дой цхьаммо? А вай хӀун боху Дала? Къуръан, суннат. И ю-кх вай мысль. И ю-кх вай жизнь. И ю-кх вай намерение. И ю-кх вай убеждение. Дела цхьаъ веш волчу, Къуръанца догӀун, бакъдеш волчу стага догӀун, пайхамар къобалвина догӀун, иза догӀун, бакъвина догӀун, и элча ву аьлла догӀун, къобалвина стаг догӀун, олийла дац-кх догӀун, религи, психологи цхьаъ ю. Цхьана метта аьлла дац, цхьана метта. Суна цкъа а хезна дац. Со бехке ван хӀума бух бац, ас хьан алахь боху ас. Цхьа стаг со бехке вайна бусалба динехь Рамзанас, бусалба дин хьалха леладе аьлла догӀун цхьа хӀума. Ас дӀа ма кхайкхина дуьненна догӀун. Бусалба дин мостагӀа, дуьхьал долуш аса мостагӀа ваьлла. И кхайкхийна цхьа а бусалба пачхьалкхехь вийцахь? Цхьа а вийца, цхьа а президент вийца, цхьа а догӀун. В современном мире догӀун, бусалба дин дуьхьал олу, притом светских государствах, Россия векъу стаг хьан вийциш? Он мой враг, а дӀакхайкхина стаг хьан вийциш? И милла валахь, если догӀун, со бусалба дин дуьхьал долуш боху, и сан мостагӀа ву аьлла. Я политику вошел вот так. Этот случай в очередной раз подтвердил, как легкомыслие одного человека может ввести в заблуждение миллионы других. Каждое разбирательство по аналогичным обращениям доказывает, что люди, поднимающие такую панику, просто не могут здраво оценить происходящее. Аза Исаева, Рузана Веселаева, Тимур Саратов, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Специальный репортаж.